Anapa ghulâ bân sampèyan ma' ghi' mènta alem ka orèng malolo, padahal sè aberri' nyabâ Allah, sè aberri' dhâ'âr Allah, sè aberri' keluarga ya Allah, sè aberri' ana' ya Allah, sè aberri' kesejahteraan ya Allah. Kenapa kita kok selalu ingin dialem, ingin dipuji oleh orang, kok tidak ingin dipuji oleh Allah? فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Masih adakah nikmat yang kau dustakan? Mayu molè mon mah nèng cengngang ka dâri kana. Berarti empèyan mon enga' nèka aromasa ghi? Anu ghi, todus ghi? Kèr-mèkkèr kan todus kan? Mon ghulâ nalèkana maca panèka, wallah todus ka Allah. Todus. Seakan-akan ghulâ dâ' remma lagghu' satapangghiyâ bân Allah. Mon bâ Allah, saporana, saporana. Mon bâ Allah ngocèng, menyebut-nyebut nikmat yang telah diberikan ke saya. Mana Musleh? Ya, Abbas. Bâ'ân sè laèn ta' tekka hajhât mellè mobil, bâ'ân tekka hajhât. Bâ'ân sè laèn ta' bisa andi' rèya, bâ'ân andi' ka rèya. È dimma bâ'ân ngabdi ka engko' ma' tadâ'? Sampèyan ajabis ka Kiai Haji Abdul Hamid Farouk. Sampèyan ajabis ka kiyaè-kiyaè. Sampèyan ajabis ka habaib-habaib. Sè can sampèyan ka'dinto mara rabu, beliau itu sangat berwibawa. Ketika sampèyan ajabis bâdâ è ajunna, empèyan nondhu', tako' mè' èoladhin, tako' mè' èangka' ta' nyaman, empèyan sako' sanèka. Itu padahal beliau-beliau manusia. Tapi mengapa ketika kita menghadap kepada Allah, ma' ta' cè' nondhu' nongghu, ma' ta' cè' tako' nongghu, ma' ta' cè' todus ongghu? Bâ orèng Jember ibaratno, wa acabis bân ka Pasuruan, wa acabis bân ka Sorbhâjâ, wa acabis bân ka Jombang, wa acabis bân ka Magelang. Ini sè bâdâ kiyaè sè mukasyafa, hati-hati ya, hati-hati. Beliau itu kasyfi, bisa tao ka sifatta bâ'ân, bisa tao ka atèna bâ'ân, ghun maso' ngètèk tako' èkataowè. Siapa dia sebenarnya? Wong dia sama-sama makhluk. Tapi mengapa kita menghadap kepada Allah yang tahu rahasia kita luar dalam? Mengapa kita tidak pernah ada getaran dalam hati, merasa malu menghadap kepada Allah? Bânjâ, yu. Kaulâ ghun matora. Panjhâ' sè tamen kaulâ bân empèyan nèng è sabâ, kor. Èparajâ bân Allah, padahal empèyan ngèdhâ, lho, Pak. Betul? Wallahi, wallahil azim. Wallahil azim. Ghuru bânnè empèyan sè maodhi'. Allah. Napa empèyan jhâ' ghun nyellettaghi? Polana bâdâ aèng cellettaghi bân empèyan. Bi' Allah nèka èopènè ghini, empèyan tako' mè' tadâ' sè èkakan. Èodhi'in, empèyan ngèdhâ. Empèyan anganga. Sapa sè maodhi'? Allah. Sapa sè ngèssè'è ghâruwa? Sampè' è dâlem ghâruwa èssè bherrâs. Sapa sè ngèssè'è? Allah. Lho, sè ngèssè'è bherrâs pas ta' èbhâjângè bân sampèyan, ta' èadhebbhi bân sampèyan. Padahal Allah tidak muluk-muluk. Mara la 3 mennit bhâi, 3 mennit bhâi ngadhep ka engko'. Masa' bân alandu' saarè bhenteng kowat, masa' bân ngadhep ka engko' 3 mennit kana ta' bisa? Masa' empèyan jhâ' mangkèn nèka ollè maksa sampè' hadir? Polana è kanto bâdâ Kè Musleh, polana è kanto bâdâ Kè Hamid, empèyan sampè' possa' ngènè ka hadir. Masa' empèyan? Musleh nèka makhluk Allah, Kè Haji Abdul Hamid Faruk makhluk Allah yang tidak punya daya upaya, yang itu semua apa yang diucapkan atas izin Allah. Atas izin Allah. Masa' empèyan ngadhep Allah? Jhârèng empèyan nèka ngadhep Musleh, cè' ngadhep nga' nèka, ngadhep Allah. Pèra' ghun soro essè'è soppa, la cè' mararat, la. Ko' ta' caca hidayah, Cong. Mon caca hidayah, mayu molè. Mon pas buru kapaddhu ka hidayah, mon pas ta' osa pangajiân. Nè' sakonè' ma' ta' abhâjâng, mon ta' ollè hidayah. Ma' ta' apasa, ta' ollè hidayah. Ajârèya nyaman, bunga, ajârèya nyaman nempowaghi ka hidayah, jârèya. Padâ bân nempowaghi ka pastè. Ma' la kabin polè, bân pastè. Ma' la pèsa polè, pastè. Torot jârèya. Adâ' usaha dhâggi'. Apa pabidhâna engko' bân pas dhâddhi Jabariyah? Ngèco' can polana la pastè dâri Allah. Azina polana la pastè dâri Allah. Empo porèng dâ' iyâ jârèya. Iyâ, bâ' ta' osa pangajiân. Betul? Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, jhârèng ghulâ ka kanto bânnè soro alawa, Bu. Ka kanto soro ngèssè pangajiân. Sanènga nèka empèyan kan aromasa. Yâ, nèka ampon karè ngantos. Bismillah, mandhâr èyadina bân Allah. Dhâddhi nga' lagghu' empèyan, empèyan èberri' nyabâ, coba. Bayangkan, marèna empèyan nèka kan sarèn, tèdung mon ta' tao ka sarèn. Paya, kan? Sarèn empèyan. Ghuru èjâgâ empèyan bân Allah. Empèyan è dâlem kondisi dâ' remma èjâgâ. Tako' mè' bâdâ olar maso', tako' mè' bâdâ jherring maso', ghuru. Èngghi, kan? Èjâgâ bân Allah. Lha nèka Allah nè cè' opèna ka ghulâ bân sampèyan. Padahal empèyan nè mon ka jhurâghân sè ghun aberri' ghâji, ghuru, padahal empèyan nè papaya. Kojhu maso' sesuai waktu. Disiplin, on time, in time. Kol 7, kol 7 ongghu. Padahal ghun ghâji, lho. Nèka bânnè ghun ghâji bân bâ-nyabâna. Ta' on time, ta' in time. Padahal empèyan mon onèng, Allah nèka ngangghuy jhughân jadwal. Kan kitaban mauquta sholat itu, kewajiban yang diberi waktu gitu loh. Èngghi kan? Kobâsa nèng, kèng ghun bâ-abâ'ân, ghun kala ka sèttong. Napa mosona? Sengka.